taksi pihlaa puurippeen. Puhatta oleksean hea. Pese vaat vihmatta marju. Nembele vaiuttan suun. Otta mind lehtede varju. Lõkendav sügise ruu. Laulan ja sina saad aru, oled nii lihtne ja hea. Sinule laulan ja sina saad aru, toetan su tüvele pea. Pesevad vihmata marju, nendele vajutan suun. Võta mind lehtede varju. Elisa, mis siis juhtus? Ma võitsin loosi. Mis loosi? Mis sa pidid tegema? Ma pidin lihtsalt igal pool boksides ringi käima. Ja sain mingi salongi vastu ja siis ma sain selle. Ja mis siin on? Hulga koodid ja ma ei tea, mis siin on. Okei, päris lahe. Kerli, mis kuulad? Koolitantsu finaali. Kuigi me oleme ise proovi, peaks olema viisakas vaatama ümbruskonda ja kooli, oleme me praegu täiesti koolitantsu lainel. Elame täiel rinnal kaasa, siit teiselt poolt maakera, omadele Eestis, Paides. No, leti jooksid kukku, noh. Ja kas midagi enda juhtub ka juba, olen midagi saanud ka? No, ikka kõik on ainult parimad preemiad. Nominentiks ja Andre Laine Pärnil, õpetaja. No, mida? Mida? Elelin on kogu aeg netiga probleeme. Nii lunnu! Sõsa sõrme suurune, pane ratsu rakkeise oma õigudes. Ma rõtsima veel peenimata, sõsa siis peagima Tehtud. Mitmed teks saime? 15. Ja tüdrukud? 17. Väga hästi. Oh, yeah.
See on aia uss. Take the picture. Hold it. Kiwi, rock, scissors, carrot, paper. Paper. And 1, 2, 3. Kiwi, paper, carrot, 1, 2, 3. Bing, bing, bing. That's right.